Byenveni pour nou topik konversasyon pour ozordi, Lendi le 1er Oktob 2018. Parey ou'n kapab remarke, nou'n konmans nou nouvo abiyaz Bonzour Sesel e nou annan osi bann nouvo eleman ki nou pe konsidere pour met dan nou progranm la, apartir ozordi. E enn, se en kwen ki nou apel li Viv Plis, e dan sa kwen Viv Plis, nou pou donn bann dimoun bann diferan eleman ki mannyer pour viv en lavi an bonn sante kot lakour, akoz nou vwar Sesel i annan bokou problenm lasante konmela. Anfet, pa zis lasante, me osi bann dimoun ki toultan negatif, pa pans bann keksoz ki byen, tousala i annan son lenpak lo nou lasante. E alors, nou pe vin avek sa kote Viv Plis pour konsey bann dimoun, sirtou la ki nou anvi ki Seselwa i vin en nasyon an bonn sante, kote fizik e osi lo kote mantal. E enn bann dimoun ki pou avek nou dan sa progranm detanzaot, ki pou enn nou bann partner kle, i Marie-Céline Dialor, ki zisteman i la avek mwan ozordi bomaten. Mon a dir bonzour Marie-Céline e byenveni dan nou progranm. Bonzour Barbara. Barbara, mersi bokou. Konman sa va ozordi bomaten? A, tre bomaten, tre anform. Pour en Lendi, tre anform. Wikenn in byen pase? A wi, yes, wi, wi. OK. Marie-Céline, ou dabor, bokou dimoun i konn ou, konn lavwa, si ou le pa tro vreman konn sa Marie-Céline. Mwan osi mon kapab dir mon atire avek ou bann progranm ki ou fer lo radyo, avek Lindy Servina, kot tanzantan, tan ou switch on, konmsi kot ou kapab dan en dilenm lavi. Ekout Marie-Céline, ou dir, "Ah, oh, you make my day," konmsi koze, keksoz i aranze. Marie-Céline, dabor, koz ek nou en pti pe lo sa progranm ki ou fer avek Lindy Servina lo radyo, ki mannyer in come about sa, you know? Progranm Konsey Pratik, nou de Lindy, nou'n zis zwenn en zour. Mon krwar mon ti'n deza fer progranm lo work-life balance lo Bonzour Sesel menm. Dayer, e i ti pe dir mwan, i ti ava kontan si nou pa kapab pran sa ki mon ti pe koz lo la, pour annan en pe balans travay avek lavi personnel dimoun, pour nou devlop de progranm konsey pratik. I ti'n deza fer, mon krwar, en pe letan pase, apre dimoun ti kontan. I dir annou refer, be vwala, nou'n asize, nou'n zwenn de trwa fwa, nou'n konsevwar sa ki zot pe tande la, e in evolye, e mon bezwen remersye bann oditer akoz gras a bann dimoun ki ekoute, ki donn nou bokou sipor, ki donn nou bann lide osi lo ki nou pou koz lo la, zot ti a kontan tande. E vwala, ki nou fer, nou pran en topik detanzaot, nou devlope, i annan bann topik ki telman gran, ou bezwen fer dan trwa, kat, senk diferan bout tanzantan, e nou fer li en pe lo baz repetitiv, i repete, akoz letid in montre pour dir, ler ou repete, ou lespri i atrap bokou pli vit, vwala akoz nou bezwen repete ek bann zanfan pour zot aprann. Adilt osi, si ou pe aprann en keksoz nouvo, ou bezwen repete pour antre dan ou subconscious, ki kekfwa petet nou ava koz en pti pe lo la taler. E so savedir oditer i need en kantite pour fer sa progranm? Absoliman, be si napa oditer pour en keksoz ki ou ape delivre lo radyo, ouswa si napa spektater pour en show ki ou pe fer, napa progranm, ou vwar, akoz nou pa fer sa progranm pour nou. I ed nou tou, wi, letan nou pe koz lo en keksoz, ou konpran? Letan ou pe koz lo la, akoz bann mo i vreman powerful, i antre dan nou subconscious nou osi. Me selman lamazorite fwa nou pa zanmen bliye pour dir nou pe fer sa pour bann dimoun ki alekout, ki pe ekoute, pour zot benefis. So, zot stakeholder pli enportan ladan. Me Marie-Céline, si ou le, letan nou get ou travay, ou dimoun kot Lenstiti Guy Morel, avek bokou etidyan, bokou laklas, ou annan ou fanmir, ou zanfan, ou msye, lakour, tousala pour okipe. Ki ler ou ganny letan pour okip osi en pti pe ou bann oditer? Ben vwala, be akoz mon Viv Plis. Nou pe fer progranm lo Viv Plis. Ou konnen parol i anvole, parol i, parey nou dir an Angle, i cheap, en? Ou bezwen pratik sa ki, si ou pe dir dimoun fer keksoz, selman ou pa pe fer, dimoun pou demann rezon, be akoz i pe dir nou fer, selman li pa pe fer. De trwa bann prensip ki mon'n fer ta resers, mon fer kantite resers, mon dir mon kontan fer resers, ki mon'n reserse ouswa ki mon'n aprann en pti pe plis lo sa bann diferan topik. Mon seye, napa nanryen ki mon fer lo radyo, nou de Lindy, ki mon pa'n seye. Mon al seye avan pour regarde e i anmenn bokou, bokou benefis, Barbara. E bann keksoz ki ou krwar kekfwa letan ou get la, sa dimoun pe fer, ou dir, manman, parey ou pe dir la, ki mannyer ou kapab fer tousala? Be akoz i pa en sekre li, i zis sa ki nou apel, ou pe viv en pti pe plis, ou kapab met en kantite keksoz dan ou lavi e benefisye. sa ki lavi lo sa later i annan pour ofer, aprann ki mannyer ou benefisye, e ou a war i annan, e ou war mon pe fer bokou, mon war mon annan ankor en kantite pour mon fer. Ah bon? Wi, mon pa vwar sa ki mon pe fer i ase, mon krwar i annan en kantite ankor, depandan kantite lannen mon annan pour mon viv, mon fer sir ki mon fer maximum use of sa bann letan, akoz ou letan se ou lenerzi, e ou lenerzi se ou lavi. E ou bezwen kapab anvi premyerman, pour ou kapab fer maximum, pour ou kapab ganny tou sa ki lavi i annan pour ofer. Si ou pe viv pour dir, mon pou fer si mon ganny tou sa ki lavi i annan pour ofer, ou pou vwar dan ou schedule, ou pou kapab met en kantite keksoz dan ou schedule ki ou ti pou krwar oparavan la, pour dir pa posib. Me parey Céline Soulé, enn bann dilenm ki nou bokou nou fer fas avek, bann blokaz, menm mon kapab dir mwan osi tanzantan, se sa mo lafatig. Ler ou dir ou fatige, ou pa ni anvi ni get personn, ou pa ni anvi ni pran en telefonn, ou santi lafatig ou? Ben, definitivman. Ki mannyer konmsi ou break through? Akoz ou depans lenerzi, nou lekor i ranpli avek lenerzi e nou pe transmet atraver bann diferan frekans, parey la nou pe transmet lo SBC, lo en frekans, nou pe transmet lenerzi ki sorti anndan nou, i al deor. Definitivman, ou lenerzi a serten pwen, ou bezwen aret en kou pour repran ou souf, pour reganny ou lenerzi. I pa sitan difisil parey kantite dimoun i krwar. En ta fwa, malerezman, nou pe mal depans nou lenerzi atraver bann aktivite ki nou pe fer, ki pa neseserman prodwi fri li. I zis fer nou fatige, akoz nou pe konsantre lo metod, ki mannyer fodre mon fer aksyon apre aksyon, fodre mon fer sa, fodre mon fer sa. Nou pa focus lo rezilta. Si ou focus lo rezilta, ou kapab fer kantite keksoz. Mon a donn ou legzanp. En zistwar ki mon koleg, Madanm Mohideen, kot Gainwell Institute, i kontan rakonte. Se mwan mon pou rakont li mon fason en pti pe pli gro. Si ou annan en task devan ou, ou bezwen atrap poul, en? Ou annan 10 poul pe tay taye la, ou supervisor, swa nenport kwa, ou menm ou, swa ou menm ou, ou dir, mon bezwen atrap de poul ozordi. Mon konmans depi 8 er. Sa bann poul zot ouver, wi, konmsi zot bann poul taye, sa bann poul taye, parey nou dir an Kreol. Poul pe taye la, ou annan 10 poul, ou bezwen atrap zis de, letan 4 er in sonnen. Ou, lamazorite nou, lensten, konpran, nou ganny kondisyonnen, nou konmans tir soulye, konmans tay deryer poul. Poul i taye, ou taye, poul i taye partou, tou, ou fer letour, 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 4 er, petet kekfwa ou atrap de poul. Oswa pa'n atrape. Selman ki arive, ou fatige, fatige an mor. Parey ou dir, prezan ou pa anvi koze, ou pa anvi fer nanryen, ou'n atrap de poul. Whereas si ou dir, parey sa ki mon ofer mwan, se en lot fason regard keksoz. Ki mon a dir, be ok, nou viv dan laz teknolozi, ou asize 8 er, ou relax, si ou en dimoun parey mwan, ou respire, akoz respirasyon i donn ou bokou, i donn ou bann selil lenerzi, i donn zot loksizenn ki nou pa konn respire, nou pa fer byen nou respirasyon, ou respire, ou fer legzersis breathing, ou fer en pe legzersis fizik osi tou, ou fer en pe meditasyon, ou vwar, apepre petet kekfwa 45 minit in ale, dimoun pou dir, be get Marie-Céline la pa travay li, asize pe fer respire. Apre ou al en kou lo internet, pour apepre 45 minit, ou aprann mannyer fer latrap poul. Ou aprann fer latrap. Akoz en ta keksoz konmela i available. Apre prezan ou ale, ou pran ou bann kabann, sepa ki lakord, ou fer latrap by midi, mon asire ou'n atrap kat, senk, sis poul. Konpran? Prezan ou annan ou larestan letan apre midi pour ou fer nenport ki keksoz ki ou kontan fer. Sa bann poul ou ti bezwen atrape. Me vwala, akoz ou fatige, akoz nou pe fer kantite keksoz ki, a, mon bezwen, mon bezwen, mon bezwen. Apre en pti fraz nou kontan dir, mon napa swa, mon bezwen, mon bezwen. E nou pa vreman pe fer keksoz ki nou kontan, keksoz ki nou anvi fer, ou vwar. E letan ou'n fer tousala, ou'n ganny rezilta, ou'n focus lo rezilta, ou'n ganny ou letan prezan pour ou kapab fer bann keksoz ki ou enjoy. Akoz i enportan sa. Ler ou fer keksoz ki ou enjoy, ou fer keksoz ki pa pran bokou ou zefor, lenerzi, ou lenerzi i reste, okontrer, ou ganny plis lenerzi. Akoz nou pa konnen ki mannyer nou depans lenerzi, apre nou pa konnen ki mannyer nou pou atrakte plis lenerzi kot nou, ki pou anpes nou lafen dizour santi telman fatige ki ou pa anvi koze, ou pa anvi fer sa. Me sa i depan lo ki kantite konesans nou annan lo sa bann topik, e nou konnen sa bann topik i pa bann topik ki komen, ki nou koz lo la lo lekol, nou pa ni koz lo la lakour, nou pa fer preski ditou, i pa komen li, swa i bann konsey alternatif ki mwan, mon tre pasyonnen par sa, reserse, e mon pe dir ou, i marse, i mars, every single time i marse. Me Marie-Céline, i annan dimoun ki toultan dir pour dir, enn fwa ki ou pe konmans fer meditasyon, konmans respire, ou pe antre dan lemonn meditasyon, ala la Barbara la pe fol la, i pe antre dan en pe sa levokasyon, sa i afilyasyon ki nou toultan met meditasyon. Wi, mon konnen, mon konnen, avan ler mon reponn ou kestyon, les mon ava demann bann dimoun kekfwa ki pe ekout nou, swa ou menm ou kestyon. Mon asire si nou fer resers, Sesel antye, nou pou vwar lamazorite dimoun pa pe viv lavi enn ki zot anvi viv. Si ou al demann ek dimoun, si ou ti napa okenn limitasyon, ki ou ti pe vreman fer konman en karyer, ki ou ti pou fer avek ou lavi personnel, ki ou ti pou pe fer dan ou lavi? En kantite dimoun pou dir ou, pa sa ki mon pe fer la ozordi, ti pou fer konpletman diferan. So, mwan, mon kontakte ki en kantite dimoun pa pe viv sa lavi ki zot vreman anvi viv. Zot pe viv dapre lezot dimoun, zot pe viv dapre lasosyete, dapre, mon apel sa social conditioning, zot parey nou dan en bwat nou tou. Nou dan en bwat, nou'n ganny dir, fodre ou fer sa, fodre ou viv parey sa. Depi ler nou ti ankor pti, nou'n grandi koumsa. Leve bomaten, egzakteman, okip manrmay, al travay, routine, taye pran bis, tourn lakaz. Nothing new. Automatic pilot. Ou vwar, ou zis ale routine, ou kapab ferm ou lizye, fer tou sa bann keksoz, ou pa mazinen ki ou pe fer. Apre dezyenm, si ou demann ek dimoun en kestyon, be ki lavi ou krwar ou deserve? Ou vwar tousala, ki ou krwar ou merite? Oli ou valer konman en imen dan sa lavi ki pe viv, eski ou pa krwar ou merit annan sa kantite valer ki tou sa zoli keksoz, sa bon keksoz merveye ki sa lavi la i annan pour ofer, eski ou pa krwar ou merite? Ou vwar, demann sa bann dimoun sa bann kestyon pour dir ou, pa zanmen mazinen, a be ou konnen sa. E kantite fwa nou pa pe fer sa bann analiz, e nou lasosyete ranpli avek en pake problenm, mon krwar nou tou nou konnen. E wi, i annan solisyon, i annan solisyon, selman mon krwar i annan lezot solisyon alternatif. Solisyon pour sa bann dimoun ki pa pe marse, napa en sel fason fer keksoz. I annan diferan alternatif, diferan solisyon. E going back to sa ki ou pe dir prezan, si mon pe dir ou solisyon se pour ganny en pe plis lenerzi, respire. Ki mannyer mon pou eksplik li, akoz sa bann keksoz ki bann dimoun in dir, kekfwa petet bann bon konsep, defwa i pa'n ganny eksplike dan en fason kot nou bann dimoun konmela pou aksepte. Enn, apre pour zot konpran. Akoz la konmela avek lemonn in fer kantite resers, sirtou avek lavansman dan teknolozi, in kantite, kantite resers ki'n ganny fer. E nou kapab met en bon pe lasyans ladan pour fer dimoun vwar, pour dir letan mon pe dir ou respire, fer breathing exercise. Mon pa zis dir ou respire, mon dir ou, Barbara, respire akoz get en pti baba i respire, son vant i gonfle. Apre letan i breathe out, akoz i pe ranpli son poumon avek ler. E mazin kot ou leker i ete pour li ponp sa disan ziska dan bout ou lipye laba, ou ganny drwa sa bann selil laba la i pa ganny loksizenn ase. E letan ou fer respirasyon, breathing, ou kontrole, ou breathe very slowly, dousman, ou pous ou ler deor dousman. Ou pran ou letan, ou pe retir tou sa bann gaz toksik ki ou poumon i sipoze, ou a pe donn li en koudmen, ou a pe fer sa, e ou fer sa zis pour 5 minit, zis sa respirasyon, napa nanryen envoke ladan. I war, i lasyans. Ou pe fer sa, ou pe donn ou selil bokou plis loksizenn, e nou bann selil ki annan loksizenn, definitivman, i pe prodwi lenerzi zot. Vwar? E letan i prodwi lenerzi, ou bezwen efficiency. I zis pour vin pli efficient. I zis parey letan ou annan en masin dan lakour ki rouye, ki pa pe mars ase byen, ouswa ou annan en loto ki fodre ou sanz labouzi ladan. I egzakteman parey, menm prensip sa. Selman fodre nou eksplik, nou donn en lot kalite, nou rebrand sa bann keksoz ki nou pe dir. Selman i annan bann keksoz ki vre, letan nou pou koz lo la, i pou paret, mon pa konnen, en pe drol. E letan nou pe fer, bann dimoun ki anvi pran sa semen, sa alternativ la, pa ekspekte ki tou dimoun i konpran ou. Enn. E dezyenm, pa ekspekte osi ki napa okenn solisyon vitman mazik pour viv sa lavi merveye ki mon pe koz lo la la. Napa lift. Napa quick fix. Non, ou pa kapab mont dan lift sa. Ou bezwen mont sa peron, enn par enn, travay sa misk ou quadricep, ou bann muscle lipye. Ou bezwen mont en peron par en peron, monte, e pli ou annan pli gro rev, pli ou building i pli o, pli i annan plis peron pour ou monte, be selman i pa enposib. Letan ou'n fini monte, ou'n arive, sa kantite satisfaksyon ki ou gannyen, e vwala akoz kantite dimoun taler nou ti pe koz lenerzi, napa lenerzi, akoz ou'n mank satisfaksyon. En santiman satisfaksyon, bann santiman ki nou annan ki pozitiv, i donn nou lenerzi. Bann santiman ki nou annan ki negativ, okontrer, i pran tou lenerzi. E vwala akoz. I annan dimoun i pa fatig fizikman li. I fatig emosyonnelman, i fatig mantalman, i fatig sikolozikman, i fatig spirityelman. Ou believe the mental slavery? Be wi, be wi. Be vwala akoz mon pasyon la, se fer sa, se ki mwan, mon krwar mon freedom fighter. Pa freedom fighter politik, nenport kwa, freedom fighter pour tir sa bann lasenn otour nou latet, ki pa dimoun ki'n mete, pa krwar dimoun ki'n mete, nou menm nou ki'n mete. Nou, i pa nou lafot, nou pa'n met konsyaman en bon pe lasenn dan nou lanmen, dan nou lipye, dan nou latet la. Nou mete konsyaman akoz personn pa'n montre nou otreman. E nou pa konnen, letan nou vin lo later, nou'n vini, nou ne en zanfan, ou annan de bout ou lespri, en bout konsyan, kot ou fer bann aksyon volonter, apre en bout ki enkonsyan. Pour en zanfan, sa i lasyans sa, en, en zanfan, son lespri konsyan, i pa fonksyonn preski ditou. I pa kapab fer bann aksyon, ziska apepre 2 an. I pa kapab fer aksyon volonter li. Tou keksoz i enkonsyaman. Vwala akoz en zanfan, personn pa montre li marse. Personn pa montre li koze. Konpran? I zis watch and learn, i regarde ki ou pe fer, akoz andan li, i deza annan, dan son unconsciousness, i annan ase lenerzi, pouvwar, konesans pour li konnen ki mannyer i fer tou sa la li. Nou, nou krwar nou pe montre li. Non, me selman ki nou met dan son unconscious mind, kot i aksyon envolonter. Envolonter i la akoz, par egzanp, pour li son leker bate, pour son bann sistenm fonksyonnen, san li sa zanfan i bezwen fer sa volonterman. Me apre osi, lo lot kote, nou met, akoz sa i ouver letan i ankor zanfan, nou met, konman adilt, nou met kantite keksoz zanfan, ki pou mete, ki pa pou mete, si en garson, fodre met keksoz ble, si en fiy, fodre met keksoz roz. Ou konnen, kantite kondisyonnen, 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 kantite progranm. I al lekol parey, demen i al travay lasosyete parey. Mazinen, en dimoun by the time i ganny 25 an, ki kantite progranm enkonsyan ki lemonn, Sesel, ki tou dimoun ki'n ganny lenfliyans lo son lavi, in mete. E pa neseserman tou sa progranm ki la ki bon. So, letan ou annan konsyan, ou volonterman, ou bezwen aprann ki mannyer ou lespri konsyan i marse avan. Prezan pour ou kapab delibereman, delibereman, pa les keksoz arive par sans ek ou, delibereman pour ou swazir, ler lot mo ankor ki nou kontan dir, mon napa swa, pour ou swazir ki kalite lavi ou anvi viv, pour ou swazir e annan en pe plis kontrol lo bann keksoz, ou bann aksyon ki ou fer, e ou aksyon, ou bann konportman, ou latitid, ou personnalite, ou lenerzi, se ou lavi. Ou vwar? So, si ou annan kontrol lo tou sa la, definitivman ou annan kontrol lo kwa ki arive avek ou. Mon konnen ta dimoun kekfwa pou konteste, pou dir, non, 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 non. Sirkonstans, wi, sirkonstans i la, i pou arive, me selman sa i pou permet ou pa les sirkonstans annan kontrol lo ou. Ou annan kontrol lo nenport ki sirkonstans. Ki pou fer ou sa? Nenport ki sitiasyon, nenport ki levennman, nenport ki dimoun, nenport ki sistenm ki pou annan, ou pou toultan annan kontrol. Volan ou transpor i dan ou lanmen, ou ki pe drive, personn pa pe drive ou transpor, akoz ou konnen ki arive, ou pou dimoun ou loto, i bag ou anba miray, swa dan lapay. So, ou deza annan tou fakilte, konman ou ne avek, e mon kontan dir sa, letan mon fer bann sesyon, mon pou dir ankor la, tou sa ki ou ne avek letan ou ne, konman imen la, i enportan, enn, savedir natirel. Annan en fwa nou go against nature, ler ou go against nature, ler ou fer fot la. E dezyenm, nou pa bezwen ankor nanryen apard ki sa ki ou ne avek. Pa bezwen. Ou ki anvi, si ou anvi acquire, parey en kantite dimoun, mon nou pran telefonn. Zot krwar pa pou viv san mon telefonn. Si mon bliy telefonn manman la, mon fol, vreman fou, mon bezwen fer mannyer sa telefonn, ou a krwar ou ne avek, ou pa ne avek ou. Alright? Si telefonn i perdi, whatever ki arive la, ou konnen kwa? Ou a ganny en lot akoz ou annan tou fakilte, ou annan mantal, ou annan spirityel, ou annan fizik, pour ou kapab ale pour al rod lot telefonn. Sanmenm sa ki mon pe dir, tou keksoz ki ou bezwen pour viv ou lavi, ou ne avek, ou bezwen aprann konnen sa bann zouti ki annan. Nou fasinen par bann teknolozi ki dimoun in fer, bann nou koz lo telefonn. bann latest telefonn, sa bann apps, sa bann zafer, nou kapab dir, manman, ou'n war latest ki fer, get sa. Tou sa bann keksoz in kopi lo lespri sa. Ou annan orizinal. Nou ape, konmsi nou ape sirprann. Egzakteman, nou anvi, nou pe rod fake. Ou annan orizinal. Orizinal i manman 20, 40, 100 fwa bokou pli powerful ki nenport kwa ki ou'n ne avek, ou fakilte ki ou'n gannyen, ki ou Kreater in donn ou, vwala ki ou bezwen aprann servi li. Dan plas kekfwa nou aprann servi en computer, nou aprann servi, wi, i enportan sa bann skill teknik ki nou annan deor nou lekor. Mwan sa ki mon fer se pa viv sorti an deor, keksoz sorti an deor, i antre andan, i enfliyans ou, me sa ki ou annan la, li ki merit pe enfliyans ou lemonn toulotour ou. Pa toultan les lemonn enfliyans ou, ou ki bezwen enfliyanse. Selman si ou pa konn sa bann zouti ki ou annan, ou pa konn servi li, ouswa ou zouti, parey nou tou nou annan en konpa ki pou diriz ou. Napa personn ki kapab diriz ou apard ou. Ou annan en konpa ki la li, i apel lentwisyon, i la, ki nou pa koz lo la ditou, i dan ou unconscious mind. E ou bezwen ou konpa pou servi. Fodre i konn point the true north, fodre ou kalibre ou konpa. Sa ki, sa bann aktivite ki mon pe, letan mon pe dir mon paran, mon pe dir travay, mon pe dir, vwala, ou aprann kalibre konpa, ou aprann konnen ki mannyer ou lespri i marse, ki mannyer ou lekor fizik i marse, nou krwar nou konnen kekfwa, selman nou pa tro konnen, pour ou kapab fer bann senp pti aksyon. Parey mon'n eksplike espire la, senp, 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 me selman i travay, ou konnen akoz i pou vin travay, akoz nou ganny kondisyonnen pour nou fer otreman. So, labitid. Céline, so savedir pour nou terminen ozordi bomaten la, savedir atraver bann konsey ki nou pou gannyen avek ou, sa se pour sanz fason viv dimoun, pour zot viv en lavi pli an bonn sante e viv plis. Dan en minit, petet wrap up, ki bann petet topik ki nou pou aborde? Nou konmans premyerman par self-awareness, fer dimoun konnen ki son bann fakilte ki i annan, pour fer li konnen, pour fer dimoun konnen ki kantite lenerzi zot pe transmet. Apre nou fer kantite, si nou donn mwan en pti letan pour wrap up, pa pou, napa bokou letan, nou fer lo ki mannyer ou motiv ou lekor, ki mannyer ou kapab annan vre happiness. Nou aprann sirtou lo lemosyon en kantite, nou aprann sirtou lo fason panse en kantite, nou aprann bann keksoz pratik ou kapab fer. Akoz tousala apre, bezwen annan bann keksoz pratik ki ou fer, kwa ki ou bezwen fer. E premye konsey ki mon pou dir ek en dimoun, al aste en pti kaye parey sa menm ki la, en pti notebook, akoz letan ou ekri, i vreman powerful. Lekritir bann parol, bann mo, i powerful pour ou kapab, akoz ou mannyer ou memory i marse, i trik ou anler. So, pour ekri, pour ou kapab, si zot pou swiv mwan dan sa parkour, ouswa bann lares envite ki ou pou annan, mon pou ankouraz dimoun pour ekrir en kantite keksoz, e si zot napa, rod en pti notebook pour zot konmans ekrir pour bann topik ki pour nou fer. E pa zis an bonn sante li, nou anvi dimoun i viv ere. Akoz nou tou nou vin lo later pour viv en lavi merveye, pour viv en lavi fantastik. Non, nou pa zis pour survive. Nou la pour nou viv, fer maximum use of tou sa keksoz ki lavi i annan pour fer, pour nou viv vreman lavi, si larzan, si letan, si okenn limitasyon pa ti en problenm, pour vreman viv sa lavi la ki vreman, vreman nou anvi viv. Vwala ki mon pe dir, letan mon pe dir sa laliberte, sa freedom fighter ki mon pe fer la, pour donn dimoun sa kalite laliberte total. Vwala, sa ti Marie-Céline Zialor ki'n donn nou en avangou ki nou pou ekspekte avek li dan nou progranm Viv Plis. Alor, detanzaot, alor, ou ganny bann zoli pti konsey avek Marie-Céline. Ozordi bomaten, ou'n kapab vwar ki kantite, konmsi koze in pase. Zis mazinen bann lezot progranm ki nou pou ganny li, ki mannyer ou lavi kapab sanze konpletman atraver bann zoli konsey avek Marie-Céline.